Ko e folofola ko ē ʻa e ʻOtua ko e tāpuaki atu, ē? Ko e taimi ʻoku tau lau e folofola, maʻalahi, ʻoku ne hanga hā, ʻoku ne hanga huluhulu mai, ʻoku ne hanga fakatonutonu ʻetau ngaahi moʻui, ke tonu hotau ʻatamai, tonu e loto, ki he meʻa kotokotoa pē he ʻaho takitaha, ē? ʻOku ʻikai foki te u tui ki he foʻi paloveape pē ko eni ʻoku lahi ʻene ʻalu ʻo pehē, ko e mate ʻa e Tonga he ngāue ʻa e Tonga. ʻOku ʻikai te u tui pehē au, ē? Koeʻuhi ko e folofola ʻa e ʻOtua. Hanga e folofola ʻa e ʻOtua ʻo fakahā mai kiate kitautolu ʻa e meʻa ko eni. Ko e mateʻanga ʻo e kakai kotoa pē ko e ʻikai ke maʻu ʻe he ʻOtua. Ko ʻete mavahe pē ko ē meia Sīsū, meʻa fika ʻuluaki, ko ʻete mavahe mei he ʻEiki, fonu ʻa e kovi kehekehe ʻi hoto loto mo hoto ʻatamai, ē? ʻOku toki tānaki mai pē ki ai e loto kovi, ʻoku toki tānaki mai ki ai e meheka, ē? Toki tānaki mai ki ai e meʻa ko e ʻita, ē? Mo e hā fua e ngaahi kovi kehekehe. Ko e meʻa ko eni ʻoku hanga ʻo tāmateʻi e toʻutangata he kuonga ko eni, ko e ʻikai ke maʻu ʻa Sīsū, ʻikai ke maʻu ʻa e ʻOtua ki heʻetau ngaahi moʻui, ē? Ko e meʻa ʻoku ne tāmateʻi e Tonga. Ko e meʻa ʻoku ne tāmateʻi e Tonga, ko e mavahe pē mei he ʻOtua, ē? Ko ʻete mavahe pē mei he ʻOtua, ʻoku te fakaʻatā e kovi kehekehe ke nofo ʻi heʻete moʻui, ē? Ko e fakalotolahi ia ʻo e vitiō ko eni. Mei he kamataʻanga pē ʻo haʻu, ē? Ko e mavahe pē ʻa e tama mei he ʻOtua ʻoku ne fai ʻa e tāmate, ē? He ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe fonu ʻofa hono loto mo fiefia mo nonga te ne fai ha kovi ki hono kaungāʻapi. ʻIkai, ʻoku taʻemalava ia, ē? Tau sio pē ki he talanoa ko ē ʻa Keini mo ʻĒpeli, tuʻu hake ʻa Keini, tāmateʻi hono tokoua. Ngaahi foha ʻo Sēkope, ʻe nau feinga ke nau hanga ʻo tāmateʻi ʻa Siosefa, ngaahi meʻa kuo ʻosi hoko ia, ē? Ko e ngaahi folofola ko ē, ʻoku ne ʻosi hanga ʻo fakamanatu mai kiate kitautolu. ʻOku ʻikai ke mate e toʻutangata ia koeʻuhi ko e hā, koeʻuhi ko ʻetau haʻu mei ha fonua tatau, haʻu mei ha fāmili tatau, ʻikai. Ko ʻetau mavahe mei he ʻEiki, hanga leva ʻe he fili ʻo fakafonu ʻetau moʻui. Kāinga Kalisitiane, mo ko e meʻa mei meʻa pē, ko e fakalotolahi kiate kitaua. Ko ʻete mavahe ko ē mei he ʻOtua, ʻoku ne ʻosi hanga ʻo fakaʻatā e kovi kehekehe ke te fakahoko ʻe kita. ʻOfa atu ki he taha kotoa pē, he ʻope.